Pafupifupi chaka china chilichonse kumakhala nkhani ya Miracle Chinga. Sichingathe chaka kuchokera koyamba mpaka na kumapeto Miracle Chinga asanakhale topic. Is either watulusa nyimbo imene ndi hot or else waphula chiskando chimene chili hot kapena pali mphekesera ina yake imene ikuyendayenda yokhuza Miracle Chinga kuchokera umwana wake mpaka na kufikira siku la lero. Izi ndi nkhani zimene zakhala zikubuka ku Malawi zokhuza ndi Miracle Chinga. Mkatikati mwa video iyi ndikupasiraninso uthenga umene mai yake anazayankhulapo pa wireless ya ufulu imene panopa ndi Times. Mukhale pomwepo chifukwa zichita sense ka 2 minutes kenakake. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Miracle Chinga ndi mmodzi mwa oyimba a gospel amene amakumana ndi mikwingwirima, zikhomo, kunyozedwa kuposera oyimba ambiri a gospel. Koma funso nkumati kodi Miracle Chinga analakwa chani kwenikweni? Kunyoza oyimba Miracle Chinga kunayamba kalekale, komabe kudafika pamponda chimera pamene oyimbayo anathesa banja lake ndi Patrick Mpukunya. Koma bwanji mulole kuti ndikupasireni mbiri imene zinachitika mai yake atangomwalira kumene. Miracle Chinga mai yake atamwalira kumene panayamba kumveka mphekesera yakuti iyeyo ali ndi mwana amene mai yake ndi amene amamulera. Mwanayi zina lake ndi Israel. Koma zinatengera anthu ambiri kuyankhulapo kuti Miracle Chinga ndi mwana sanaberekepo ndipo Israel ndi mwana omalizira m'banja la kwawo. Anthu ambiri anawinya, anthu ambiri adalankhula mosisitika, komabe anthu zinafikapo kuti ayamba kuvomereza kuti Miracle Chinga alibe mwana wina aliyense. Kenaka panayambanso kumveka nkhani yakuti oyimba Thoko Katimba akufuna kukwatira Miracle Chinga. Anthu ambali zonse anakhala akuzisusa mphekeserazi. Anthu anayamba kukhala kangali kufuna kufufuta mbiri imeneyi. Koma popeza kuti mbiri sigonera, anthu pang'ono anayamba kuiwala, ndipo zinadziwika kuti nkhani yokhuzana kuti Miracle Chinga ali ndi mwana dzina lake Israel, komanso iyeyo ankafuna kukwatirana ndi oyimba wa gospel Thoko Katimba, zinali nkhani zaboza. Panalinso nkhani imene inkamveka m'masamba mchezo mchaka cha 2021-2022 imene anthu ambiri ankayankhula kuti Miracle Chinga anagwidwa mpipozi akuba juice. Oyimba wa gospel anthu anayamba kumunyoza kwambiri ndi nyimbo yakeja nyimbo imene anayimba ndi mkulu wakeja imene amati Yawe amatikondera ifeyo nkhawa tilibe. Anthu ankayankhula kuti motero kuti nkhawa tilibe zakezo ankayankhulira chifukwa cha juice wakuba. Steve Special amene ndi mulongo wake wa Miracle Chinga analimba nazo kwambiri kumuchita defend pa social media, kuuza anthu komanso mtundu wa Malawi kuti ndi zinthu zaboza kuti mchemwali wake anagwidwa akutaba juice mu peoples, ndipo anachallenge kuti aliyense amene ali ndi umboni abwere poyera azachite challenge kwa Steve. Koma kufikira musiku la lero palibe wina aliyense amene anabwerapo ndi umboni ogwirika kuti oyimba wa gospel anagwidwadi ataba juice mu shopu ya peoples. Miracle Chinga anakwatiwa ndi mnyamata ojambula zithunzi za HD mu Lilongwe otchedwa Patrick Mpukunya. Mu nthawi imene Miracle ankalowa m'banjayo panali ma reactions osiyanasiyana. Ena nkati Miracle wachepa, sanauziwe moyo, sanakule, sanamalize usungwana choncho, kukwatiwa sikunali kwabwino. Pamene anthu ena ankati Miracle wapanga zinthu za nzeru kukwatiwa, ndipo mwamunayo akhala mai yake komanso bambo ake. Ena ankati Miracle wakwatiwa chifukwa cha umasiye, choncho kukwatiwa chifukwa cha umasiye sichimakhala chiganizo chabwino. Miracle atatengana ndi Patrick chauta anawadalisa ndi mphaso ya mwana, koma mwezi wa January 2024 mbiri inawanda kuti banja la Miracle lasokonekera. Izi zinawanda pamene Patrick Mpukunya anapanga delete zithunzi zonse za Miracle m'masamba ake a mchezo monga Facebook, Instagram, TikTok ndi ena. Ndipo Patrick Mpukunya anapanga delete zithunzi zonse za Miracle. Analemba pa Facebook page yake kuti when someone hates you beyond repair
you feel disappointed. It can be painful that you can't stand the person anymore and shut the world. Ndipo pansi pake anayikapo tima emoji ta heartbreak. Izi zitachitika m'masocial media munali kulongosola mosiyanasiyana nkhaniyi kufikira pamene Miracle Chinga ndi Patrick anapitisana ku khoti, ndipo kumeneko Miracle ananena kuti akufuna banja ndi Patrick lithe, ndipo Miracleyo sakufuna banja chifukwa chakuti mwamunayo ndi wankhanza ndipo amamumenya moti ankamumenya ngakhale ali oyembekezera. Koma anthu ena ankati Miracle akungonena zonsezi cholinga chokuti akungofuna banja lithe. Mphepo zina zinkamveka kuti banjalo linkavuta chifukwa mkaziyo anali ndi chibwezi ndi Blessa wina wakulilongwe, komatu izi zinali mphekesera zokha, palibe aliyense mwa awiriwa amene anabwera pa mbalambanda ndi kuyankhula izi. Ndipo anthu ena mu social media ankati Miracle atapita ku South Africa ku show ya 2023 kumapeto, kumeneko anapanga zinthu zomuzembera mwamuna wake, ndipo mwamunayo anazindikira zimenezo ndipo zinabweresa mpungwepungwe m'banja mwawo mpaka na Patrick anafika posweka mtima ndi kuganiza kuti chabwino basi banja lingotha. Zitatero izi zinkaoneka ngati kuti mkazi wachita move on completely chifukwa patangodusa 3 days patamba kumveka mphekesera yawo yokuti banja lawo latha. Miracle Chinga analowa live pa Facebook mene anayamba kumafotokoza za nyimbo yake komanso mafuta amene amagulisa. Koma pa nthawi imene anali pa live anali akuonesa manja ake onse awiri, ndikhulupirira kuti mwina munali mwadala mene pankaoneka chala chake chovala ring kuti padinda ring, koma ring iyo panalibe. Mwezi wa Oktoba mchaka cha 2024 ndi pamene masamba anchezo mayambanso nkhani zosakhala bwino zomujeda Miracle, ndipo anthu poyankhula kumati Miracle wachita zachisembwere mu galimoto ya mtundu wa Demio ndi munthu wina wa kulilongwe. Nkhani ikulembedwa m'masamba a Facebook monga Malawi Voice analemba kuti oyimba a za mulungu kumangomvera nyimbo zake basi mukalowa kumwamba, ndipo pamenepo ayika chithunzi cha Miracle Chinga. Nawo a Stress Free Malawi akuti oyimba wa gospel mpaka kugwidwa akupakulisa benzi mu galimoto. Okay, anthu ambiri akhala akulankhula zonyoza Miracle Chinga, ndipo munthu wina walemba kuti ngakhale ena nunso mukumonyoza Miracle Chinga nanunso kuti mubadwe ena ake anapakulisa ndanena. Nayo Facebook page ya Makosana alemba kuti thamanga mwanankazi thamanga iwe. Iyitu ndi imodzi mwa nyimbo za Miracle Chinga. Facebook page ya Mafumu alemba kuti kodi mukuti ku gospel kwatani, koma funso lalikulu nkomati Miracle Chinga amakulakwirani chani kuti nthawi zambiri anthu azibwera ndi nkhani zosakhala bwino, anthu azibwera ndi nkhani zimene alibe nazo mboni, anthu azibwera ndi nkhani zimene sangakwanise kuzichita defend until proven. Nthawi zambiri anthu ena amaganiza kuti Miracle Chinga ali ndi luso. Kumbukirani kuti nthawi ija mayi ake atangomwalira kumene Miracle Chinga analandira award ya Gospel Artist of the Year. Mu nthawi imene iyeyo analibe nyimbo ina iliyonse ya gospel, analandira malo mwa makolo ake. Anthu ambiri ananyalanyaza, anthu ambiri anali ndi mkwiyo, koma tamveserani zimene mayi yake anazayankhulapo mu nthawi imene anali moyo. Chilungamo ndichi munthu akakhala kuti ngwampira amene angamadane naye ndi ampira nde amene azimpanga azimuonongera mbiri ndi ampira omwewo amunene ndo akaona kulephera kwawo mufuna munduze pamene pari mwayuza chininga koma ine ndabadwa akamusasana yangu lamulidze ampi ino ndoipa ndotamadana nanu ndoimba ino mwapepo pomwamva khondo ili pamene kupi munthu akakhala wampira ndeyeyo ali pamwamba kapena nile tosati ali pamwamba fasi ndikuzitamandira koma no wina akudziona kulephera ali pamwambayo saudziona ali pamwamba iye akungotumikira akungogwira ntchitoyo mene Mulungu anamupatsira. Koma no uyo olepherayo akapanda usamala amagwiza ndi olephera anzake ndikukhala chimulu cha anthu ndikumagwirizana kuti uyu timpange chonchi timpange chonchi.
anthu ambiri amayankhula kuti Miracle Chinga amadedwa chifukwa chakuti iyeyo ndi waluso. Ena amayankhula kuti Miracle Chinga amadedwa ndi adani ake amene ndi amphamvu ma social media. Anthu ena amayankhula kuti Miracle Chinga amadedwa chifukwa chakuti ndi msikana okongola amene zinthu zambiri ali added advantage kuti akhoza kuzifikira. Anthu ambiri amayankhula kuti Miracle Chinga ali ndi luso komanso ndi munthu oona patali. Iyeyo ndi wa gospel weniweni ndi chifukwa chake anthu ambiri amamuchitira nsanje. Ndicho linga chongofuna kumugwesa basi. Inuyo maganizo anu mukuganiza motani? Kufikira musiku wa lero ngakhale anthu akuyankhula zokuti Miracle Chinga wagwidwa akupanga za mu galimoto, komabe pofikira musiku la lero palibe wina aliyense amene wabwera poyera ndi video. Ngakhale anthu ambiri akulankhula kuti ali ndi video, koma palibe aliyense amene wabwera poyera ndi kuonesa video imeneyi. Tiye tikumbukire kuti mchaka cha 2021 oyimbanso wina wa gospel anazayalukapo kanema yake amene ankamutumizira bwenzi lake akuzigwira malo achinsisi. Atayaluka pa social media anthu nkuyamba kugawana. Kuthanso kwa oyimbayo kunali komweko. Dzina langa ndine Sam Mavita. Kufikira mu video inanso imene ndizapange, onani ma video awiri amene ali pa screen wa akhala othandiza kwambiri kuti nkhani ya siku alero muitumikize bwino kwambiri. Taonani kumeneko in a few seconds. Koma please kumbukirani kuchita subscribe.